Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. 2022 September 26 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Hpakan ginra mung mare masha ni gaw Nwi U Tawlan Ye kaw hkrat sum mat ai share shagan ni hpe myit dum masat masa ai hku na, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai lam n-gun madun nga ding yang rai nga ai shiga. Dumgan mare kaw nna rim hkrum ai mare masha 10 kaw na 19 hpe bai dat ya sai shiga hte laga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Hpakan ginra nga mung mare masha ni gaw Nwi U Tawlan Ye kaw hkrat sum mat ai share shagan ni hpe myit dum masat masa ai hte, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lamang ni galaw ai re lam chye lu ai. Ndai shawa n-gun madun lamang hta, lai wa sai 2021 ning September shata kaw Nwi U Tawlan Ye n-gun madun ai hta Myen hpyen gumshem dap ni mara kata gap sat hkrum ai share ninghkring ni hte PDF galaw nna majan kaw hkrat sum mat ai share shagan ni hpe myit dum masat masa galaw ai hku nna, Hpakan ginra nga mung masha ni n-gun madun ai lam galaw ai sha n-ga, KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi zunlum ai hta grau nna awng dang lam lu na matu hte, gasap poi shagu awng padang dip la lu na lam ni hpe tsun marawn n-gun madun ai lam galaw ai re hpe, n-gun madun lamang kaw shang lawm nga ai ginra masha langai tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai kaw nna, Hpakan ginra nga mung masha ni Myen hpyen gumshem dap hpe ninghkap n ra sharawng n-gun madun ai lamang ni hpe matup manoi galaw nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni gaw Hpakan ginra kata phone line, internet line ni hpe pat shatsang ya nga ai lam, shi sawk amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap kawn September 19 ya shani, Mapa Hka de rim woi mat ai Dumgan mare masha 10 kaw nna 19 hpe bai dat ya sai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Rim hkrum ai 10 kaw nna Mare Salang ngu na wa hpe gaw, Myen hpyen gumshem dap kawn garai n dat ya shi ai re lam chye lu ai. Dumgan mare kaw lai wa sai September 17 ya shani num kasha lahkawng hpe Myen hpyen gumshem dap hpyen du lahkawng gaw mawdaw hte wa atawt kau da nna hprawng mat ai hpe mare masha ni kawn hkan shachyut rim ai hpang, alam Dumgan mare hkan Myen hpyen gumshem dap ni kawn nta langai hpang langai shang jep ai lam galaw ai sha n-ga, mare masha langai hpe mung gap sat kau da nna, dum nta langai hpe mung wan nat jahten kau da ya ai re lam chye lu ai. Ya ten Myen hpyen gumshem dap ni gaw Ubit, Alam, Dumgan mare lam hte makau grup yin shara ni hta, shara mi hta hpyen n-gun 30 daram garan nna shara jahkrat sin nga ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Hkang mung, Matupi, Haka ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap hte hkang ginra makawp maga hpung ni lapran, September 26 ya jahpawt hta gasat gala majan laja lana byin nna, ginra masha marai 1500 daram hprawng kayen ra mat ai lam chye lu ai. Haka ginra, Hpanai mare hte Ngalai mare lapran, Myen hpyen gumshem dap ni htu shatut wa ai majaw, gasat gala majan jahkring hkring byin ai re hte, mung mare masha ni gaw shim lum dum ai bum lagaw ni hkan sha koi yen nga ra ai re. Matupi ginra hta Myen hpyen gumshem dap hpyen n-gun 50 lawm ai hpyen hpung ni gaw, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm nga ding yang rai nna, hkang makawp maga hpyen hpung ni hte ang katuk sap poi byin ai lam re lam chye lu ai. September 24 ya shani byin ai gasat gala majan hta Myen hpyen gumshem dap maga na marai mali si sum nna, hkang makawp maga hpyen hpung maga na marai langai hkala hkrum ai lam nga ai re hpe, CDF tsun ahkang lu ai salang wa tsun da ai re. September 25 ya jahpawt daw hta mung, Hkang mung Palawa ginra hta mung mare masha ni nga ai mare kahtawng de, Myen hpyen gumshem dap ni htim shang wa nna, sanat hkrum mara gap shadam ai majaw, mung masha marai kru hkala hkrum ai lam nga ai re. Dai ginra hta gasat gala majan ni gaw n byin ai daram rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen n-gun jat bang nga ding yang re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, Hkang mung ginra hta gasat gala majan grai laja wa ai re sha n-ga, mare kahtawng wan nat ai lam ni laja lana hkrum sha lai wa sai re. Gasat gala majan a majaw, Hkang mung ginra hta mare kahtawng 300 hkawt, hpyen koi yen ra mat ai lam shiga ni hta tang madun da ai.